Seigneur, avant que le soleil ne touche pleinement la terre, avant que le bruit du monde ne s'élève, je viens à toi, avec les yeux encore lourds de la nuit, avec le cœur encore réchauffé par le silence. Je me prosterne devant ta présence. Et avant tout mot, avant toute demande, je veux simplement dire merci. Merci pour ce nouveau jour, Seigneur, pour ce souffle que je ne mérite même pas, mais que tu me donnes avec tant de générosité. Merci de m'avoir réveillé une fois de plus, de m'avoir offert cette nouvelle chance, ce nouveau recommencement. Combien ne se sont pas réveillés ce matin? Mais moi, je suis ici. Pas parce que j'ai été plus juste, ou plus sain, ou mieux préparé, mais parce que ta miséricorde s'est renouvelée sur moi, comme la lumière qui vint l'obscurité de l'aube. Ce matin, Seigneur, je ne veux pas commencer en courant, je ne veux pas me précipiter. Je veux te donner la première pensée de ma journée. Je veux que le premier nom sur mes lèvres soit le tien. Je veux que le premier souffle de mon âme monte jusqu'à ton trône comme un doux parfum. Tu es la raison de tout. Tu es le centre de toute chose. Tu es la lumière qui me guide, même quand le ciel est couvert. Tu es la voix qui me soutient, même quand tout en moi se tait. Tu es le repos en qui je peux avoir confiance, même quand le monde exige du mouvement. Seigneur, aujourd'hui je ne veux pas commencer cette journée seule. Je ne veux pas marcher dans les heures à venir en comptant uniquement sur ma force, ma logique ou ma préparation. Je veux marcher avec toi. Je veux avancer à tes côtés, comme un enfant qui tient la main de son père avec confiance. Je veux lever les yeux vers le ciel, même s'il est couvert, et me rappeler qu'au-dessus des nuages, le soleil continue de briller. Tout comme ton amour continue d'exister, même lorsque mes yeux ne le voient pas. Je te remets cette journée, Père, avec toutes ses joies et ses incertitudes, avec tous ses chemins et ses carrefours, avec toutes ses possibilités, responsabilités et surprises. Tu sais tout. Tu vois ce que je ne vois pas encore. Tu connais les rencontres que j'aurai, les paroles que je prononcerai, les décisions que je devrai prendre. Et c'est pourquoi je viens à toi, parce que je sais que j'ai besoin de ta main sur toute chose. Aide-moi à bien commencer. Aide-moi à aligner mon cœur sur le tien dès les premières heures, avant que les bruits du monde ne me troublent. Rappelle-moi, Seigneur, que cette journée est un cadeau, pas un fardeau. Que ce matin est une invitation à la vie, pas une répétition mécanique de routine fatiguée. Ouvre les yeux de mon âme pour voir la beauté, même dans les détails que j'ignore d'habitude. Dans la brise qui caresse mon visage, dans le chant d'un oiseau qui ose louer avant tous les autres, dans l'arôme du café chaud, dans la douceur de la lumière traversant la fenêtre, que je ne sois pas si occupé au point de manquer ta bonté dans les petites choses. Aujourd'hui, je veux entendre ta voix, Seigneur, même si c'est un murmure, même si c'est dans le silence. Parle à mon cœur comme toi seul sais le faire, que chaque pas soit en harmonie avec tes desseins. Que chaque parole apporte la paix, que chaque geste reflète ta compassion. Et si aujourd'hui est un jour difficile, s'il y a des larmes que je n'ai pas encore versées, des luttes que je n'ai pas encore affrontées, des vents contraires que je n'ai pas encore ressentis, que je me souvienne de toi, que je me souvienne que tu restes aux commandes, que tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité, que tes promesses ne périment pas avec le temps, que ton amour ne change pas selon l'humeur de mon cœur. Seigneur, je ne sais pas ce que les prochaines heures me réservent, mais je sais qui m'attend, toi. Et cela me suffit. Tu seras avec moi, tu marches devant moi, tu m'entoures de tous côtés. Tu es le Dieu qui ouvre les chemins et le Dieu qui marche à mes côtés pour m'encourager. Aujourd'hui, je te remets mes peurs, avant même qu'elles ne tentent de me dominer. Je te remets mes doutes, avant qu'ils ne deviennent des géants. Je te remets mes attentes, avant qu'elles ne deviennent des déceptions. Je te remets mes projets, avant qu'ils ne deviennent vanité. Je te remets tout mon cœur, car je ne veux rien partager avec ce qui pourrait m'éloigner de toi. Guide mes yeux, Seigneur, pour qu'ils voient comme tu vois. Guide mes oreilles, pour qu'elles entendent ta voix au milieu des distractions. Guide mes pensées, pour qu'elles soient justes, pures et agréables à toi. Guide mes pas, pour que je ne trébuche pas sur les illusions de ce monde. Et si je tombe,
Relève-moi par ta main de grâce. Aujourd'hui, je me revêts de ta présence. Comme dit ta parole, revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ. Lettre aux Romains, chapitre 13, verset 14. Je veux me revêtir de toi ce matin, pas seulement de vêtements visibles aux yeux du monde, mais de l'armure de la foi, de la tunique de la paix, de l'arôme de la prière. Aide-moi à voir ton dessein dans chaque petite partie de cette journée, que je vois des opportunités là où je voyais de la fatigue, que je vois un but là où je voyais de la routine, que je vois tes miracles même dans les moments les plus simples. Et si je rencontre aujourd'hui quelqu'un qui souffre, que je ne passe pas indifférent, que mes mains soient l'extension des tiennes, que mon étreinte apporte du réconfort, que mes paroles apportent de l'espérance, que ma présence apporte la paix. Seigneur, que ton esprit me conduise dans chaque décision, que je ne marche pas devant ta volonté, que je sache attendre, que je sache me taire, que je sache obéir. Même lorsque je ne comprends pas, même lorsque je ne vois pas tout le chemin, que j'ai confiance, car tu es Dieu et je t'appartiens. Merci pour ce jour de plus. Merci pour ce souffle de plus. Merci pour cette nouvelle chance de recommencer. Merci de m'aimer d'un amour qui n'a pas de fin. Aujourd'hui, je ne vis pas pour moi. Je vis pour toi. Ce jour n'est pas le mien, il est le tien. Utilise-le, Seigneur, comme tu le veux. Fais de l'ordinaire quelque chose d'extraordinaire. Fais du commun un moment sacré. Fais d'aujourd'hui un lieu où ton royaume se manifeste. Et qu'à la fin de cette journée, lorsque le soleil quittera l'horizon et que la nuit recouvrira de nouveau la terre, je puisse regarder en arrière et dire « Le Seigneur était avec moi, et cela a suffi. Amen. » Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai remis ce nouveau jour, maintenant que je me souviens de ton amour au moment de mon réveil, je ressens dans l'intimité de mon cœur le poids de tout ce que je dois te confesser, car je ne peux pas avancer sans d'abord t'ouvrir mon cœur tout entier. Je ne veux pas continuer à sourire extérieurement alors qu'intérieurement je rampe. Je ne veux pas paraître pur alors que je sais qu'il y a des taches cachées en moi. Je viens avec repentance, Père. Pas avec des justifications, pas avec des masques, pas avec des excuses. Je viens avec le cœur déchiré, avec l'âme nue, avec la conscience blessée, mais en même temps avec l'espérance vivante que tu m'accueilles malgré tout. Comme David, je répète, j'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Psaume 51, verset 4. Je ne peux rien te cacher, car tout en moi est exposé devant toi. Tu connais mes intentions avant même que je les transforme en actes. Tu connais mes pensées avant qu'elles ne deviennent paroles. Tu sais quand je m'égare, même si j'essaie de le nier au fond de moi. Pardonne-moi, Seigneur, pour toutes les fois où j'ai entendu ta voix et endurci mon cœur, pour les fois où j'ai choisi mes propres chemins, sachant pourtant que ce n'était pas ce que tu voulais. Pardonne-moi pour chaque parole irréfléchie, chaque geste égoïste, chaque jugement précipité, chaque omission déguisée en neutralité. Pardonne-moi pour les prières que j'ai faites par habitude, sans âme, pour les paroles prononcées devant toi comme si tu étais loin, pour les moments où j'ai échangé ta présence contre la distraction, pour les décisions que j'ai prises sans te consulter, comme si ma propre sagesse suffisait. Je me repens, Seigneur, avec un cœur contrit. Je ne veux pas seulement ressentir de la culpabilité, je veux être transformé. Je veux que le repentir soit plus qu'une émotion. Je veux qu'il soit un changement. Je ne veux pas seulement pleurer sur ce que j'ai fait. Je veux choisir de ne plus le refaire. Lave-moi avec ton sang. Jésus, purifie-moi de tout péché caché, de toute fierté déguisée en autosuffisance, de toute froideur qui s'est installée dans mon cœur quand j'ai cessé de te chercher avec ardeur. Je ne veux plus vivre dans l'apparence. Je veux vivre dans la vérité. Pardonne-moi si j'ai cessé d'aimer, si j'ai ignoré la douleur des autres, si j'ai vécu centré sur moi-même, si j'ai fait de mon nom une idole, si j'ai construit des murs au lieu de tendre la main, si j'ai jugé là où j'aurais dû pardonner. Ô Dieu, pardonne ma lenteur à obéir, pardonne ma hâte à accuser, pardonne ma facilité à voir les fautes des autres et ma difficulté à affronter les miennes.
Pardonne, Seigneur, ma résistance à pardonner. Pardonne-moi quand j'ai fermé mon cœur à ton Saint-Esprit, quand j'ai endurci mon cœur face à tes corrections, quand j'ai préféré le confort de l'inertie au sacrifice du changement. Comme dit ta parole, si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Et je m'accroche à cette promesse avec toute la force de ma foi faible. Car si cela ne dépendait que de moi, je n'aurais pas la force de me relever. Mais je dépends de toi. Je dépends de ton pardon. Je dépends de ta grâce, qui ne m'abandonne pas, même quand je t'abandonne. Apprends-moi à tout te confesser, Seigneur, même ce que je ne comprends pas complètement, même ce qui me fait honte, même ce que je porte depuis des années et que je ne sais plus comment lâcher. Je ne veux plus porter d'anciens péchés comme s'ils faisaient partie de mon identité. Ils ne sont pas qui je suis. Toi, tu l'es, et en toi, il y a réconciliation, restauration et guérison. Il n'y a pas d'ombre trop sombre que ta lumière ne puisse éclairer. Il n'y a pas de passé trop lourd que ton amour ne puisse racheter. Il n'y a pas de faute trop grave que ton sang ne puisse laver. Je crois, Seigneur, et parce que je crois, je confesse. Parce que je te fais confiance, je ne cache plus qui j'étais. Entre, Saint-Esprit, dans les recoins cachés de mon âme, dans les caves verrouillées, dans les tiroirs que je n'ai jamais voulu ouvrir. Fais briller ta lumière sur les ombres que j'ai moi-même créées. Éclaire l'orgueil, le ressentiment, l'amertume, la rébellion, le mensonge, l'envie, la peur, la culpabilité, tout. Je ne veux plus rien te cacher. Je veux être entièrement à toi. S'il le faut, brise-moi, mais ne me laisse pas rester le même. Arrache les racines du mal que j'ai moi-même semé. Détruis les forteresses mentales que j'ai élevées contre ta vérité. Refais-moi. Reconstruis-moi de tes propres mains. Façonne-moi à nouveau. Crée en moi, ô Dieu, un cœur pur, et renouvelle en moi un esprit droit. Psaume 51, verset 10. Ne retire pas de moi ton esprit. Ne retire pas ta présence, car mieux vaut un seul jour à tes pieds que 1000 loin de toi. Mieux vaut la honte devant ton autel que le confort d'une vie en dehors de ton dessein. Je ne veux pas seulement être pardonné, je veux être transformé. Je veux vivre une vie qui t'honore, pas seulement le dimanche, mais le lundi, le mardi, le mercredi. Je veux que chaque recoin de mon être reflète ta lumière. Je veux marcher dans la sainteté, non par peur, mais par amour. Je veux te plaire, non parce que je suis obligé, mais parce que je suis reconnaissant. Reconnaissant que tu ne m'as pas abandonné, que tu continues à m'appeler, même lorsque je me suis éloigné, que tu m'as donné le temps de me repentir, que tu m'aimes malgré moi. Aujourd'hui je me lève, Seigneur, mais je me lève à genoux, avec le cœur silencieux, l'âme lavée par les larmes, l'esprit soumis à ta grâce, les yeux fixés sur la croix, car c'est là que se trouve mon espérance, c'est là que commence mon renouveau. Merci de me pardonner, merci de ne pas me laisser tel que je suis, merci de me corriger avec amour, merci de m'enlacer, même en connaissant tout ce qui est en moi. Renouvelle-moi ce matin, refais mon être intérieur. Emporte la culpabilité et laisse la paix. Efface le passé et écris un nouvel aujourd'hui. Car aujourd'hui est le jour que le Seigneur a fait. Et je veux le vivre comme un homme restauré. Je ne le mérite pas, mais je le reçois. Je ne suis pas digne, mais je suis à toi. Je ne comprends pas, mais je te fais confiance. Je ne vois pas, mais je crois. Et c'est pourquoi, avec révérence, amour et repentir, je te dis, pardonne-moi Seigneur, et transforme-moi. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai offert ce nouveau jour avec gratitude, et que je me suis repenti avec de vraies larmes, maintenant que mon cœur a été purifié par ton pardon, je reviens vers toi. Mais cette fois, je viens pour supplier, avec humilité, mais aussi avec audace, avec révérence, mais aussi avec la confiance d'un enfant. Seigneur, garde-moi aujourd'hui. Protège-moi comme on protège quelque chose de précieux, car je suis fragile. Plus fragile que je ne le montre,
plus vulnérable que je ne l'avoue. Et le monde qui m'attend dehors est rempli de voies, de chemins et de pièges. J'ai besoin que ta main me couvre, que ton regard me suive, que tes anges m'entourent. Délivre-moi de tout mal, Père. Délivre-moi des dangers visibles et surtout de ceux que je ne vois pas. Délivre-moi de la précipitation, de l'orgueil, de la tentation déguisée en opportunité. Délivre-moi de l'illusion qui ressemble à la vérité. Délivre-moi des mauvaises fréquentations, des alliances trompeuses, des invitations risquées. Délivre-moi de moi-même quand je deviens mon pire ennemi. Garde mon esprit en ce jour. Garde mes pensées afin qu'elles ne soient pas contaminées par la peur, la vanité, la comparaison ou la colère. Garde mon cœur pour qu'il ne devienne ni amer, ni distrait, ni endurci. Garde mes yeux pour qu'ils ne désirent pas ce qui ne bâtit pas. Garde mes oreilles pour qu'elles filtrent ce qu'elles entendent. Garde mes lèvres pour qu'elles ne blessent pas, ne mentent pas, ne divisent pas. Garde mes pieds, Seigneur, pour qu'ils ne s'égarent pas dans des chemins tordus. Et si je me perds à un moment donné, que ta voix résonne fortement en moi. Que ta parole me corrige avec fermeté. Que ton esprit me ramène, même si cela me coûte du confort. Je préfère la vérité qui transforme que l'illusion qui m'endort. Seigneur, accorde-moi la sagesse. Pas une sagesse pour briller, mais pour discerner. Pas une sagesse pour être admiré, mais pour faire ce qui est juste. Accorde-moi la sagesse pour savoir quand parler et quand me taire. Quand avancer et quand attendre. Quand agir et quand te faire confiance. Accorde-moi la sagesse pour ne pas répondre sous l'impulsion, ne pas réagir sous la colère, ne pas agir sous la peur. Donne-moi de la sagesse dans les grandes et les petites décisions, dans ce que je dis, ce que j'accepte, ce que je refuse. Si je dois dire non aujourd'hui, donne-moi du courage. Si je dois reprendre ce que j'ai abandonné, donne-moi de la volonté. Si je dois faire face à ce que je repousse, donne-moi de la force. Si je dois pardonner ce qui me fait encore mal, donne-moi ta grâce. Conduis-moi, Seigneur, comme le bon berger conduit ses brebis, car il existe des chemins qui semblent droits à mes yeux, mais qui mènent à la perte. C'est pourquoi je t'implore, guide-moi. Dans les vallées, sur les montagnes, dans les plaines, guide-moi quand je suis entouré et quand je suis seul, quand je ris et quand je pleure. Guide-moi avec ta houlette et ton bâton. Même si je ne comprends pas, même si cela fait mal, même si cela contredit mes plans, guide-moi. Dirige chacun de mes pas, mon agenda, mon temps, mes rendez-vous, mes rencontres. Que rien aujourd'hui ne me détourne de l'essentiel. Que rien ne me fasse sortir du centre de ta volonté. Seigneur, je te remets mon travail. Quoi que je fasse aujourd'hui, que ce soit fait avec excellence et intégrité. Que je ne travaille pas seulement par nécessité, mais par mission. Que je vois mon travail comme un champ missionnaire et non comme une punition. Que je sois lumière là où règne l'obscurité. Que j'apporte la paix là où règne la tension. Que ma présence au travail porte ton reflet, même si je ne prononce pas ton nom. Bénis mes collègues, mes supérieurs, ceux qui me défient, ceux qui m'inspirent, ceux qui me blessent. Bénis mes talents et aussi mes limites. Donne-moi de la créativité, de la productivité et de la sagesse pour affronter la pression. Si je fais face à l'injustice aujourd'hui, que je réponde avec maturité. Si je suis reconnu, que je ne m'enfle pas d'orgueil. Si je suis oublié, que je ne garde pas de ressentiment. Que tout, Seigneur, absolument tout, soit fait pour ta gloire. Je place ma famille entre tes mains. Chaque nom, chaque histoire, chaque douleur. Tu connais le cœur de chacun mieux que moi. Protège ceux que j'aime, où qu'ils soient. Protège-les du mal, rapproche-les de toi, fortifie-les dans leurs défis. S'il y a des blessures dans notre maison, guéris-les. S'il y a des distances, réconcilie. S'il y a de la confusion, apporte la paix. Seigneur, aide-moi à être meilleur dans ma maison qu'à l'extérieur. Que je traite avec douceur ceux qui partagent mon quotidien. Que mes paroles soient source d'édification. Que mon exemple parle plus fort que mes discours. Que j'écoute plus que je n'impose. Que je serve plus que je ne cherche à être servi.
Donne-moi aussi la sagesse face à l'imprévu, car certaines choses m'échapperont. Des appels inattendus, des nouvelles non désirées, des interruptions non planifiées. Aide-moi à répondre avec équilibre, à ne pas me laisser submerger, à me rappeler que rien ne te surprend. Et si je dois consoler quelqu'un aujourd'hui, donne-moi les mots justes. Si je dois diriger, que ce soit avec humilité. Si je dois obéir, que ce soit avec honneur. Si je dois reculer, que ce soit avec dignité. Si je dois persévérer, que ce soit avec foi. Seigneur, je te confie aussi mes relations, mes amis, mes frères, mes collègues, mes connaissances. Que mes paroles ne soient jamais une pierre d'achoppement. Que mes gestes n'éloignent personne de toi. S'il faut avoir des conversations difficiles, qu'elles soient faites avec sagesse. S'il faut demander pardon, que je le fasse. S'il y a des gestes de bonté à accomplir, que je n'hésite pas. Garde-moi aussi de l'esprit de comparaison, de vouloir vivre le temps de l'autre au lieu du mien, de mesurer ma valeur selon les critères du monde. Délivre-moi des faux contentements, des sourires forcés, des ambitions vides. Que je sache discerner ce qui vient de toi de ce qui n'est qu'apparence. Donne-moi la direction, Seigneur, pour mes projets d'avenir, pour les plans encore non réalisés, pour les rêves qui m'empêchent de dormir, pour les pas que je n'ose pas encore faire. Confirme ce qui vient de toi et détruis ce qui ne vient que de ma volonté. Ferme les portes qu'il faut fermer. Ouvre celles que personne ne peut refermer. Mais surtout, enseigne-moi à attendre ton temps, car ta direction est meilleure que ma précipitation. Et enfin, Seigneur, aide-moi à garder ta présence vivante en moi tout au long de ce jour. Que je ne te laisse pas dans ma prière du matin. Que je t'emporte avec moi, dans les transports, au travail, dans les réunions, dans la cuisine, dans le bus, dans les couloirs silencieux de mes pensées. Que je pense à toi quand tout va bien et aussi quand tout est confus. Que je te fasse confiance lorsque la réponse est oui, lorsqu'elle est non et lorsqu'elle est attends. Prends le volant de mon âme, Seigneur. Conduis-moi, guide-moi, protège-moi, enseigne-moi, corrige-moi, dirige-moi. Car sans toi, je ne sais pas où aller. Mais avec ton regard sur moi, je peux marcher même dans l'obscurité. Avec toi à mes côtés, même le jour le plus ordinaire devient un lieu saint. Et si ce jour est difficile, qu'il soit saint. Si les jours de lutte, qu'ils soient à toi. Et si les jours de paix, que je te remercie pour chaque instant. Que tout en moi te glorifie aujourd'hui. Dans ma manière de travailler, dans ma manière de me reposer, dans le ton de ma voix avec les autres, dans la manière dont je me traite moi-même, de la pensée la plus intime au geste le plus visible. Que ma vie en ce jour soit une prière vivante, un autel en mouvement, un reflet de ton amour. Et si ce soir, en regardant en arrière, je peux voir que tu m'as conduit dans les moindres détails, alors je saurai que ce fut un bon jour, un jour sûr, un jour avec un but, parce que ce fut un jour vécu sous ta protection, avec ta sagesse, et dans la direction de ta volonté. Amen. Seigneur, aujourd'hui, après t'avoir remercié pour le don de ce nouveau jour, après avoir confessé sincèrement mes péchés, après t'avoir confié ma vie, ma famille, mes chemins et mes responsabilités, je me prosterne encore une fois devant toi avec un autre cri dans le cœur. Apprends-moi à croire, même quand ça fait mal, à rester ferme quand la terre tremble, à garder les yeux fixés sur toi, même lorsque mes yeux humains ne voient que la perte, le silence ou le retard. Tu sais combien j'ai essayé, combien j'ai attendu. Tu vois le combat que je mène à l'intérieur, là où toi seul peux entrer. Parfois je souris à l'extérieur, mais à l'intérieur, mon âme hurle. Et malgré tout, Seigneur, me voici, avec une foi blessée, mais vivante, avec une espérance fatiguée, mais tenace, car je ne veux pas marcher par la vue, mais par la foi. Car ta parole dit, ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion, elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. Psaume 125, verset 1. Et même si je me sens comme une branche fragile dans le vent, je sais que tu es avec moi. Aide-moi, Père, à croire même dans les nuits les plus longues, dans l'attente la plus amère, dans la prière qui semble ne pas franchir le plafond.
dans la promesse qui paraît lointaine, dans la douleur qui persiste. Tu connais les afflictions que je porte, celles que je dis et celles que je te garde en secret. Tu connais les épines dans la chair, les cris étouffés, les rêves différés, les diagnostics difficiles, les silences prolongés. Mais tu connais aussi ma foi, même si parfois elle est timide, même si elle lutte pour ne pas faiblir. Seigneur, comme Paul, j'ai souvent crié, enlève cette épine. Mais comme Paul, je veux aussi entendre avec révérence et humilité, ma grâce te suffit, et que cela me suffise. Que même sans comprendre, je t'adore. Même sans voir d'issue, je te cherche. Même sans recevoir maintenant, je te sers. Car la vraie foi ne dépend pas des circonstances. Elle survit à la sécheresse. Elle résiste au silence. Elle persiste dans l'absence. Elle se souvient de qui tu es, même quand tout dit le contraire. Et je m'accroche à tes promesses, Seigneur. Pas à mes émotions, car elles varient. Pas aux circonstances, car elles changent. Mais à tes promesses, car elles sont éternelles. Tu as dit que tu serais avec moi chaque jour, jusqu'à la fin. Tu as dit qu'aucun des tiens ne se perdrait. Tu as dit qu'en toi nous sommes plus que vainqueurs. Tu as dit que même en traversant le feu, nous ne serions pas consumés. Tu as dit qu'aucune arme forgée contre nous ne réussirait. Tu as dit que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Et c'est cela qui me soutient. Non ce que je vois, mais ce que tu as dit. Non ce que je ressens, mais ce que je crois. Non ce que j'attends des hommes, mais ce que tu as promis. Aujourd'hui, si la journée est difficile, que je ne me désespère pas. Si la douleur persiste, que je ne baisse pas les bras. Si les vents soufflent plus fort, que je me souvienne de celui qui est dans la barque avec moi. Le même Jésus qui dormait en paix au milieu de la tempête. Le même Jésus qui s'est levé et a dit au vent, « Tais-toi ». Le même qui me dit ce matin, « Ne crains rien, je suis avec toi. Tu es mon abri, Seigneur, ma tour forte, mon bouclier. Tu es l'endroit vers lequel je cours quand tout s'effondre. Tu es le refuge où je trouve le repos, même les yeux remplis de larmes. Et c'est pourquoi je peux prier avec confiance. Même abattu, je crois. Même blessé, je te fais confiance. Même fatigué, je continue. Donne-moi la foi pour aujourd'hui. Pas une foi pour de grands exploits, mais une foi pour ne pas abandonner. La foi pour me lever du lit. La foi pour faire le pas suivant. La foi pour continuer à croire que tu agis, même si je ne te vois pas. Car il est écrit, le juste vivra par la foi. Apprends-moi à me reposer sur tes promesses, à m'attacher fermement à ce que tu as dit, même quand tout autour semble le nier, que je me nourrisse de ta parole et que je sois fortifié par elle, qu'elle soit mon ancre au milieu des vagues, ma lampe quand tout devient sombre, et lorsque mon âme voudra abandonner, quand la fatigue me paralysera, quand la voix du doute résonnera plus fort que celle de la foi, que je me souvienne de la croix, de ton sang versé, du voile déchiré, de ton amour qui n'a pas reculé devant la douleur. C'est là que se trouve mon espérance, pas dans un miracle immédiat, mais dans la certitude d'avoir été aimé jusqu'au bout, que mon Sauveur a affronté l'enfer pour moi, que la mort n'a pas eu le dernier mot. Et si la mort a été vaincue, qu'est-ce qui pourrait me séparer de ton amour? Rien, rien ne le peut. Ni la douleur, ni la perte, ni le rejet, ni la trahison, ni l'abandon, ni la maladie, ni la peur, ni la pénurie, ni la culpabilité, ni le futur, ni le passé. Comme il est écrit dans Romains chapitre 8, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les démons, ni le présent, ni l'avenir, ni aucune puissance. Rien ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Et si rien ne me sépare, alors je suis en sécurité. Même si tout semble s'écrouler, je suis en sécurité. Même si les larmes coulent, je suis soutenu. Même si le monde ne comprend pas, je suis en paix. Car ma sécurité ne se trouve pas dans l'absence de problèmes, mais dans la présence du Christ. Car mon espérance n'est pas terrestre, elle est éternelle. Elle ne se limite pas à ce que mes yeux voient, c'est l'espérance que tu viendras, que tu prépares une place pour moi, que tu essuieras toute larme de mes yeux, que toute souffrance prendra fin, que je verrai ton visage, que, enfin,
je serai là où j'ai toujours appartenu, près de toi. Et tant que ce jour n'est pas encore arrivé, je continue, avec foi, avec espérance, avec courage, avec confiance, avec gratitude, car nos légères afflictions du moment présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée en nous, car le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Car même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec moi. Et si tu es avec moi, alors je peux tout affronter. Tout. Les pertes, les absences, les luttes, les questions sans réponse, les refus, les silences, les attentes. Tout. Parce que je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'au moment opportun, il me relèvera. C'est pourquoi ce matin je te dis, avec un cœur en paix, même au milieu des douleurs, Seigneur, je te fais confiance. J'espère en toi. Je crois. Amen. Seigneur, nous arrivons ensemble à la fin de cette prière du matin. Et si je demeure encore un peu dans ta présence, c'est parce qu'il y a ici une paix que le monde ne peut offrir. Un silence plein de sens. Un calme qui ne vient pas des circonstances. Une certitude qui ne dépend pas de ce que ce jour apportera. Tu étais avec moi depuis le tout premier souffle de ce matin. Et même avant que mes yeux ne s'ouvrent, tu veillais déjà sur mon sommeil. Tu es le Dieu qui agit pendant que je me repose, qui parle dans le silence, qui œuvre dans l'invisible, qui touche l'éternité avec des mains de Père. Aujourd'hui, je te rends grâce, pas seulement pour les bénédictions visibles, mais aussi pour celles que je ne vois pas, pour l'air que je ne perçois pas, mais que je respire, pour la protection que je ne ressens pas, mais qui m'entoure, pour la grâce que je ne comprends pas, mais qui me soutient. Merci d'être mon Dieu. Merci pour le privilège de pouvoir te parler, de pouvoir ouvrir mon cœur sans filtre, de pouvoir confesser, supplier, crier, faire confiance et savoir que je suis entendu. Aucune prière n'est vaine, aucune parole adressée au ciel ne reste sans réponse dans ton cœur. Aucune larme ne se perd sans devenir semence. Et c'est pourquoi je termine cette prière le cœur plein. Non pas parce que j'ai reçu tout ce que j'ai demandé, mais parce que tu m'as écouté. Et cela me suffit. Seigneur, je te consacre cette journée, tout ce qu'elle contient, mes chemins, mes rencontres, mes paroles, mes pensées, mes pauses, mes limites, mes joies, mes tentations, mes victoires, mes combats. Je ne veux pas que ce soit juste un jour de plus sur le calendrier. Je veux que ce soit un jour à toi. Un autel que je construis par des gestes simples. Une adoration vivante au cœur du quotidien. Je veux que ma vie soit une offrande. Un culte continuel. Une réponse d'amour à ton immense fidélité. Je te consacre mes yeux, qu'ils voient comme toi. Je te consacre mes oreilles, qu'elles écoutent ce que tu veux dire. Je te consacre mes lèvres, qu'elles parlent avec grâce, vérité et vie. Je te consacre mes mains, qu'elles touchent avec bonté et bâtissent avec justice. Je te consacre mes pieds, qu'ils marchent vers le bien et non vers la précipitation. Je te consacre mon cœur, pour qu'il reste entier, pur et sensible à ta voix. Je ne veux pas simplement survivre à ce jour. Je veux le vivre avec intention. Je veux le traverser avec ta présence. Je veux marcher aujourd'hui, conduit par ton esprit. Que l'ordinaire devienne sacré grâce à ta présence. Que chaque instant, même le plus simple, devienne éternel sous ton regard. Seigneur, transforme-moi. Je ne veux pas être demain ce que je suis aujourd'hui. Je ne veux pas finir ce jour comme je l'ai commencé. Je veux grandir. Je veux être façonné par tes mains. Je veux que chaque défi rencontré aujourd'hui soit un outil dans tes mains pour me former. Chaque gêne, un instrument de polissage. Chaque conflit, une opportunité de pardonner. Chaque obstacle, une invitation à la confiance. Je te donne la permission, Seigneur, d'agir en moi, à travers moi et malgré moi. Corrige, brise, nettoie, affine, replante s'il le faut. Fais-moi meilleur, plus patient, plus doux, plus ferme, plus pur, plus à toi. S'il y a en moi de la vanité, renverse-la. S'il y a de l'orgueil,
révèle-le. S'il y a de l'amertume, guéris-la. S'il y a de la peur, chasse-la avec ton amour. S'il y a un péché caché, mets-le en lumière et purifie-le par ton sang. S'il y a une douleur non guérie, touche-la de ta main douce et forte. Je veux être un temple vivant de ton esprit, une maison habitée par ta présence, un autel qui ne s'éteint pas, même au milieu de la hâte, des distractions et du bruit du monde. Aujourd'hui, je te consacre aussi les personnes que je vais croiser. Chaque visage, chaque regard, chaque histoire. Que je sois un instrument de paix, que je ne sois jamais une cause de chute, que ma présence porte quelque chose de toi, même sans un mot, que ton amour déborde en moi et touche là où je ne peux atteindre. Je te consacre ma mémoire, qu'elle ne nourrisse pas les rancunes. Je te consacre mes émotions, qu'elles ne me dominent pas. Je te consacre mon agenda, qu'il soit soumis à ta volonté. Je te consacre mon repos, qu'il soit doux, complet, restaurateur. Je te consacre même ma fatigue, qu'elle ne me conduise pas à murmurer, mais au repos en toi. Et si, à un moment de ce jour, je trébuche, si mes paroles me trahissent, si mon courage s'épuise, si mon cœur se disperse, ramène-moi, attire-moi avec des cordes d'amour. Rappelle-moi cette prière du matin. Rappelle-moi qui je suis, à toi. Et même si cette journée ne se déroule pas comme je l'avais espéré, qu'elle se termine comme tu le veux, avec mon âme plus soumise, ma foi plus ferme, et mon amour pour toi plus pur. Je ne te demande pas que tout aille bien, je te demande que tout te glorifie. Je ne te demande pas que tout soit facile, je te demande que tout me rapproche de toi. Je ne te demande pas que tout soit beau, je te demande que tout soit à toi. Et à la fin de ce jour, quand je regarderai en arrière, que je vois tes traces dans les détails, ta grâce dans les rencontres, ta sagesse dans les choix, ta protection sur les chemins, ta bonté dans les surprises. Et alors, Seigneur, je pourrai me coucher en paix, sachant que j'ai vécu sous ton regard, que j'ai marché sous ta direction, que j'ai respiré ta présence, que j'ai été aimé, conduit, transformé. Merci, Père, pour ce que tu as déjà fait, pour ce que tu fais encore, et pour ce que tu feras. Ma vie est entre tes mains. Ce jour est à toi. Ce cœur est à toi. Tout en moi est de toi, pour toi, et par toi. Et maintenant, je déclare avec foi, rien aujourd'hui ne pourra me séparer de ton amour. Aucune douleur ne diminuera ta fidélité. Aucune distraction ne m'éloignera de ta vigilance. Aucun combat n'est plus grand que ta présence. Aucune bénédiction n'est plus grande que la joie de t'avoir. Car je suis à toi, et tu es à moi. Et cette vérité me suffit pour marcher en paix. Et si le monde me demande d'où me vient ma force, je répondrai, du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Amen. Seigneur, aujourd'hui, après t'avoir remis ce nouveau jour avec gratitude, après m'être dépouillé en confession, après avoir cherché ta protection et ta direction, après avoir renouvelé ma foi au milieu des afflictions, et avoir consacré toute ma vie à tes soins, je me prosterne maintenant, non pour moi, mais pour eux, pour tous ceux que j'aime, et pour ceux que je ne connais même pas, mais dont les douleurs résonnent dans le ciel et touchent ton cœur avant même d'atteindre mes lèvres. Aujourd'hui j'intercède, Seigneur, avec l'âme agenouillée et les mains tendues, car je ne peux pas être à toi et rester indifférent à la souffrance du monde. Je ne peux pas te connaître et ignorer les cris des nécessiteux. Si ton esprit habite en moi, alors je dois aussi porter le poids de ceux qui ne peuvent plus marcher seuls. Je te supplie, d'abord, pour ceux qui souffrent en silence, pour ceux qui se sont réveillés aujourd'hui avec le poids écrasant de l'anxiété, de la tristesse, de la dépression, de la solitude, pour ceux qui luttent contre des pensées sombres, des voix intérieures qui les condamnent, des traumatismes anciens qui saignent encore. Seigneur, tu les vois, tu les connais. Tu sais combien de fois ils ont envisagé d'abandonner. Combien de fois personne n'a vu qu'ils s'effondraient à l'intérieur. Touche leur intimité, entoure-les de ta consolation. Souffle l'espérance sur les cœurs desséchés par le manque de foi.
J'intercède pour les endeuillés, mon Père, pour ceux qui ont perdu un être cher et sentent qu'une partie de leur âme est partie avec lui. Le deuil est un silence que le monde n'entend pas, mais toi, tu l'entends. Visite les foyers où la nostalgie est devenue routine. Entre dans les chambres où les photos font couler les larmes. Apporte ta paix à ceux qui, ce matin, ont appelé quelqu'un qui n'est plus là. Qu'ils sachent qu'ils ne sont pas seuls. Qu'ils se souviennent que toi aussi, tu as pleuré devant la douleur de la mort. Jean chapitre 11, verset 35. Et que toi seul peux transformer le manque en témoignage. Je te supplie aussi pour les malades, Seigneur. Pour ceux qui sont dans les hôpitaux, dans les unités de soins intensifs, dans les chambres silencieuses de douleur. Pour ceux qui attendent des résultats. Pour ceux qui vivent avec des diagnostics difficiles. Pour ceux qui luttent contre le cancer, la défaillance d'organes, les maladies chroniques, dégénératives, auto-immunes. Pour chaque enfant intubé, chaque personne âgée affaiblie, chaque mère hospitalisée, chaque père épuisé. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu as touché des lépreux et ils ont été purifiés. Tu as rappelé les morts à la vie. Tu as guéri d'un seul mot, d'un seul regard. Et aujourd'hui, nous te demandons, guéris, Seigneur. Touche les corps et les âmes. Renouvelle les forces. Donne sagesse et clarté aux médecins. Utilise la médecine comme instrument de ta grâce. Et si telle est ta volonté, accomplis aussi le miracle qu'aucun médicament ne peut expliquer. Souviens-toi aussi, Seigneur, de ceux qui prennent soin des malades. Des mères qui voient leurs enfants tomber malades. Des enfants qui accompagnent leurs parents dans la souffrance. Des conjoints qui restent aux côtés de l'autre dans la douleur. Fortifie ceux qui sont dans les coulisses de la bataille. Donne-leur du courage, de la patience, de l'endurance et de la foi. Seigneur, j'intercède pour ceux qui sont perdus, pour les âmes qui ne te connaissent pas encore, pour ceux qui errent sur des chemins d'illusion, pensant être libres alors qu'ils sont enchaînés, pour ceux qui vivent pour le succès, l'argent, le plaisir ou l'approbation, sans savoir que leur âme crie pour du sens, pour ceux qui se moquent de la foi, non par méchanceté, mais parce qu'ils ne connaissent pas ton amour, pour ceux qui ont appris à te craindre, mais non à t'aimer, pour ceux qui pensent être trop loin pour être atteints, pour ceux qui ont entendu parler de toi, mais ne t'ont jamais vraiment connu. Seigneur, atteins-les. Va dans les ruelles où la religion n'est jamais entrée. Va dans les déserts où l'espérance s'est enfuie. Va dans les prisons spirituelles où les cœurs sont enchaînés. Apporte ton amour comme une lumière qui envahit les ténèbres, comme le berger qui laisse 99 brebis pour aller chercher la perdue, comme le père qui court à la rencontre du fils qui revient, sale, blessé et repentant. Utilise-moi, Seigneur, si tu le veux. Fais de moi un pont, un canal, un témoin vivant. Que ma vie parle plus fort que mes mots. Que mon amour convainque avant mes arguments. Que ma compassion ouvre des portes que mon savoir ne saurait forcer. Je te supplie aussi pour les couples en crise, les familles brisées, les foyers où le silence est devenu guerre, où les parents ne regardent plus leurs enfants dans les yeux, où l'amour s'est noyé dans les factures, les cris et les blessures. Visite ces maisons, Seigneur. Souffle la réconciliation dans les cœurs. Brise les murs construits avec l'orgueil et la douleur. Répare les liens. Restaure les vœux. Ramène la tendresse. Là où il y a séparation, qu'il y ait réconciliation. Là où il y a offense, qu'il y ait pardon. Là où il y a adultère, qu'il y ait restauration. Là où il y a abandon, qu'il y ait guérison. Seigneur, regarde ceux qui vivent dans la misère, spirituelle et matérielle. Ceux qui n'ont rien à manger aujourd'hui. Les mères qui cachent leur faim à leurs enfants. Ceux qui dorment dehors, sur du carton, et luttent contre le froid et l'oubli. Lève des instruments de justice, de compassion et d'aide. Lève des leaders, des églises, des institutions, des individus prêts à tendre la main. Et protège, Seigneur, les nations. Celles en guerre, celles sous oppression, celles qui tuent leurs propres enfants avec des lois injustes, celles qui ont oublié ton nom.
Lève des intercesseurs. Lève une voix prophétique dans le désert. Lève un peuple qui ne marchande pas la vérité, mais qui vit ton amour. Et enfin, Seigneur, je te supplie pour l'Église, ton épouse, si aimée, si précieuse, mais souvent blessée, dispersée, distraite. Ravive ton peuple, réveille ceux qui dorment, dérange ceux qui se sont installés, renouvelle ceux qui sont fatigués, fais descendre un feu nouveau sur les autels, purifie les chairs, rafraîchis les intercesseurs, console les leaders. Seigneur, le monde a besoin de toi, et moi aussi. Mais aujourd'hui, ce matin, je me tiens dans la brèche, comme une sentinelle sur le mur, comme un intercesseur qui ne recule pas. Et je te demande, écoute, guéris, sauve, libère, transforme, non par mérite, mais parce que ton amour est plus grand que les blessures du monde, parce que ta grâce est toujours suffisante, parce que ton nom a toujours du pouvoir, parce que le sang de Jésus rachète encore. Je crois, Seigneur, qu'il y aura salut dans les maisons les plus improbables, qu'il y aura guérison là où le diagnostic disait fin, qu'il y aura réconciliation là où plus personne n'y croyait, qu'il y aura vie là où tout semblait perdu. Je crois, et c'est pourquoi j'intercède, et jusqu'à ce que le miracle arrive, jusqu'à ce que la réponse vienne, jusqu'à ce que le ciel se déplace, je reste à genoux, en intercession, en foi, en amour, que ton règne vienne, que ta volonté s'accomplisse, que ta gloire se manifeste, au nom de Jésus. Amen. Seigneur, avant que ce jour n'avance trop, avant que la hâte ne prenne la place de ta présence, avant que les bruits n'étouffent ce que seul le silence révèle, je veux tout arrêter et te louer avec mon cœur, avec mes yeux, avec mon âme éveillée, te louer non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Aujourd'hui, je regarde autour de moi et je te vois, Seigneur. Je vois tes traces dans chaque détail du monde que tu as créé avec perfection, dans chaque ligne d'horizon, dans chaque nuage qui danse dans le ciel, dans chaque fleur qui s'ouvre sans public, dans chaque feuille qui tombe et meurt en silence, simplement pour rappeler que tout a son cycle et que tu es présent en toutes choses. Toute la création te loue, Seigneur. Même sans voix, les cieux proclament ta gloire. Psaume 19, verset 1. Le firmament annonce l'œuvre de tes mains. La mer gronde ton nom par ses vagues incessantes. Les montagnes silencieuses témoignent de ta stabilité éternelle. Les rivières coulent comme si elles portaient ta louange en chaque goutte. Le soleil se lève chaque jour avec obéissance, car tu lui as ordonné de briller. Et même lorsqu'il est couvert de nuages, il accomplit encore ton dessein. La lune, avec sa beauté sereine, reflète la lumière même dans la nuit la plus noire. Les étoiles, innombrables, immenses, lointaines, brillent exactement là où tu les as placées, et aucune ne manque à son poste. Comment ne pas t'adorer face à une telle grandeur? Comment ne pas m'incliner en réalisant que toute vie dépend de toi? Tu souffles la vie aux animaux des forêts. Tu revêts les lys d'un éclat que même Salomon n'a jamais connu. Tu nourris les oiseaux qui ne sèment ni ne moissonnent, et pourtant ils ne manquent jamais de rien. Seigneur, ton monde est rempli de beauté. Ta création est une œuvre d'art vivante. Ta puissance se révèle dans l'immensité de l'océan et dans la délicatesse d'une goutte de rosée. Tu es le Dieu du tonnerre, mais aussi le Dieu de la brise légère. Tu es le créateur du ciel étoilé, mais aussi l'artisan du moindre cheveu sur ma tête. Et tout cela me montre combien je suis petit, combien ma vie, bien que courte, est précieuse à tes yeux. Car toi, qui gouvernes les galaxies, tu habites aussi dans les cœurs. Toi, qui soutiens l'univers par ta parole, tu touches aussi mon âme avec tendresse. Aujourd'hui, je veux te louer aussi pour tes œuvres en moi, pour le souffle que j'ai en ce moment, un don invisible et précieux, pour les battements de mon cœur qui ne faiblissent pas, signe qu'un dessein subsiste, pour l'ouverture de mes yeux, pour le redressement de mon corps, pour la clarté de mon esprit, pour la chaleur de ma peau, pour la capacité de ressentir. Je te loue, Seigneur, pour les bénédictions que je ne perçois même pas,
pour les dangers dont tu m'as protégé sans que je le sache, pour les guérisons qui se sont produites dans le silence, pour les délivrances que je ne pourrai jamais raconter, pour les fois où tu as veillé sur moi alors que j'oubliais même de prier, pour tes miséricordes qui se sont renouvelées ce matin, même si je les ai gaspillées hier. Je te loue, Seigneur, pour les choses simples que j'ai cessé de remarquer, pour l'eau que je bois et qui me désaltère, pour la nourriture sur la table, pour le toit au-dessus de ma tête, pour l'étreinte qui console, pour le sourire qui accueille, pour le silence qui apaise, pour la musique qui touche l'âme, pour la lumière qui caresse la fenêtre, pour le parfum de la terre mouillée, pour le souvenir doux qui réchauffe le cœur. Je veux aussi te louer pour les choses que je ne comprends pas, pour les chemins qui semblaient mauvais, mais qui m'ont fait grandir, pour les douleurs qui m'ont appris à dépendre davantage de toi, pour les pertes qui ont révélé l'essentiel, pour les attentes qui m'ont formé à la patience, pour les prières restées sans réponse selon ma volonté, mais exaucées selon la tienne. Je te loue, Seigneur, pour les personnes que tu as placées sur ma route, celles qui m'ont enseigné, celles qui m'ont aimé, celles qui m'ont confronté, pour les amitiés sincères, pour les conseils justes, pour les mains tendues quand j'ai trébuché, et même pour les déceptions, car elles m'ont appris à te faire davantage confiance. Je te loue pour les victoires célébrées et les batailles remportées, pour les moments où j'ai pu sourire de soulagement, pour les promesses accomplies, pour les rêves réalisés, pour les réponses arrivées à l'instant parfait, et aussi pour les portes fermées qui m'ont empêché de tomber. Je te loue parce que tu es bon, même quand tout semble mauvais, parce que tu es fidèle, même lorsque je chancelle, parce que tu restes, même quand je m'éloigne, parce que tu ne changes pas, même si moi je change, parce que ton amour ne dépend pas de moi, mais de ta nature. Tu es digne, Seigneur, digne de toute gloire, digne de toute adoration, digne de chaque souffle qui sort de ma poitrine. Aujourd'hui, je veux te louer par ma vie, par la façon dont j'écoute, par la manière dont je sers, par mes gestes, mes réactions, par mes choix, mes paroles, mes pensées. Je veux que tout en moi soit louange. Je veux que même mon silence t'adore, et même lorsque les circonstances seront difficiles, même lorsqu'il n'y aura aucune raison visible de chanter, même lorsque le ciel sera fermé, que ma louange continue, car elle ne dépend pas de ce que je vis, mais de ce que tu es. Tu es grand, Seigneur, et ta grandeur ne se mesure pas aux bénédictions reçues, mais à l'amour révélé. Tu es souverain sur les cieux et la terre, et pourtant, tu as choisi d'habiter les cœurs brisés. Comment ne pas te louer? C'est pourquoi, ce matin, je t'élève. Je t'exalte pour les œuvres que je vois de mes yeux et celles que je perçois par l'esprit, pour ce qui m'entoure à l'extérieur et ce que tu transformes à l'intérieur, pour ce que tu fais dans le monde et pour ce que tu feras encore en moi. Et pendant que le monde court, pendant que les heures avancent, pendant que les voix se multiplient, je choisis de t'écouter, je choisis de t'adorer, je choisis de m'émerveiller encore de ta création. Comme dit le psalmiste, que tes œuvres sont nombreuses, Seigneur. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes créatures. Psaume 104, verset 24. Que mon cœur ne perde jamais cette capacité de s'émerveiller, de s'attendrir devant le simple, de te trouver dans l'ordinaire, de reconnaître ta main dans les petites bénédictions, de voir dans chaque détail la trace de l'artiste éternel. Et que cette louange ne s'arrête pas lorsque je dirai « Amen », mais qu'elle continue à vibrer dans chaque geste de ma journée, dans chaque choix, dans chaque silence, dans chaque gratitude non dite, mais ressentie, que ma vie soit louange, que mon chemin soit chant, que ma marche soit prière, et que tout, absolument tout te reflète, car toi seul es digne, toi seul es Dieu, et en toi seul, mon cœur trouve le repos. Amen. Seigneur, après t'avoir loué pour la grandeur de ta création, pour les œuvres merveilleuses qui remplissent les cieux et la terre, je reviens à tes pieds avec une nouvelle supplication. Fortifie-moi de l'intérieur.
Fortifie mon esprit, là où les luttes sont silencieuses, là où les ennemis n'ont pas de visage, mais une voix. Fortifie mon âme, là où je me sens souvent faible, fatigué, distrait, vulnérable. Fortifie-moi, Seigneur, car ce jour qui s'ouvre devant moi est certes beau, mais aussi un champ de bataille. Donne-moi la force de ne pas tomber là où je suis déjà tombé tant de fois, de ne pas céder aux mêmes mensonges déguisés en désir, de ne pas troquer ma foi contre des miettes de plaisir, d'approbation ou de confort éphémère. Donne-moi la force de dire non à ce qui m'attire mais me détruit, et de dire oui à ce qui coûte mais me rapproche de toi. Fortifie mon être intérieur avec puissance. Remplis-moi de ton esprit. Arme-moi de ta vérité. Revêt-moi de ta justice. Protège mes pensées avec ton casque du salut. Affermis mes pieds dans l'évangile de la paix. Seigneur, je ne veux pas seulement paraître tien. Je veux être fidèle quand personne ne regarde. Je veux garder mon intégrité dans l'anonymat. Je veux être saint non seulement dans les paroles que je prie, mais dans les attitudes que j'adopte, dans les sites que je consulte, dans les conversations que j'entretiens, dans les décisions que je cache. Aujourd'hui, je te demande, protège mon esprit, car le champ de bataille commence ici. C'est ici que l'ennemi lance ses flèches, des pensées de doute, de peur, de vanité, de comparaison, de ressentiment. C'est ici que la tentation sème ses graines subtiles. Aide-moi à discerner ce qui ne vient pas de toi. Aide-moi à rejeter avec autorité les pensées qui ne sont pas conformes à l'esprit de Christ. Aide-moi aussi, Seigneur, à garder mon cœur, car de lui viennent les sources de la vie. Aide-moi à ne pas m'endurcir face à ta correction. Aide-moi à ne pas maigrir à cause des blessures. Aide-moi à ne pas m'enorgueillir à cause des éloges. Je veux un cœur pur, malléable, brisé, mais rempli de courage. Donne-moi de la vigilance, Seigneur, pour percevoir les subtilités de la tentation, pour identifier les raccourcis dangereux, les invitations sournoises, les compromis déguisés, pour reconnaître quand je m'éloigne de toi, tout en continuant à fréquenter les mêmes lieux, à dire les mêmes mots, à faire les mêmes prières. Car parfois, l'éloignement est si progressif qu'on ne s'en rend pas compte. Et lorsque je me rendrai compte, Seigneur, que quelque chose a changé, que quelque chose s'est refroidi, que quelque chose s'est perdu, ne me laisse pas loin de toi. Ramène-moi, secoue-moi avec ton amour, réveille mon esprit avec ta voix. Je veux résister, Père, résister au mal qui m'entoure, résister à la chair qui crie, résister au monde qui séduit, résister à l'orgueil déguisé en mérite, résister à l'indifférence qui cherche à m'endormir. Mais je ne peux pas résister seul. Je ne suis pas fort par moi-même. Ma force est en toi. Comme le dit ta parole, fortifiez-vous dans le Seigneur et dans la force de sa puissance. Éphésiens chapitre 6, verset 10. C'est en toi que je suis fort. C'est dans ta présence que je deviens inébranlable. C'est quand je suis faible que je suis fort, car ta grâce me soutient. Et c'est pourquoi, ce matin, je me lève en te demandant, fortifie-moi par ta grâce, par le discernement, par la maîtrise de soi, par une crainte sainte, par la sagesse, par la pureté d'intention. Aide-moi, Seigneur, à choisir le bien lorsque le mal paraît séduisant. Aide-moi à ne pas riposter quand je suis blessé, à ne pas me venger quand je suis offensé, à ne pas mentir, même si la vérité me coûte, que je sois fidèle quand personne ne m'applaudit, ferme quand la majorité abandonne, saint quand le monde se moque, persévérant quand tous se fatiguent, loyal quand la trahison semble avantageuse, obéissant quand l'obéissance exige un renoncement. Et Seigneur, si je tombe aujourd'hui, si, ne serait-ce qu'un instant, je trébuche, je faiblis, je t'oublie, ne me laisse pas à terre, tends-moi la main, ne m'accuse pas, restaure-moi, ne me rejette pas, relève-moi, car mon cœur, même faible, est à toi. Même blessé, il t'aime, même imparfait, il désire marcher avec toi. Renouvelle en moi l'engagement envers la vérité, la justice, l'honnêteté, la pureté, la douceur, l'humilité, que j'ai le courage de ne pas suivre la foule dans l'erreur, le discernement de dire non
aux propositions qui m'éloignent de ton dessein, la lucidité de reconnaître quand je me laisse tromper, et la foi pour rompre avec tout ce qui m'enchaîne, même si cela fait mal. Fortifie mon esprit pour que je ne marchande pas ce que ton esprit m'a enseigné, pour que je n'échange pas mes principes contre la commodité, pour que je ne troque pas l'éternité contre quelques instants de plaisir, pour que je ne me contente pas de ce qui est facile quand tu m'appelles à ce qui est juste, et plus encore que de résister au péché, Seigneur. Donne-moi de la joie dans ta présence, donne-moi de l'amour pour ta parole, donne-moi une soif de sainteté, donne-moi une passion pour ce qui édifie, que je ne résiste pas au mal seulement par discipline, mais par amour pour toi, que ma fidélité naisse de l'intimité et non de la peur, que mon caractère soit forgé dans la communion et non dans l'obligation. Je veux vivre ce jour comme un autel de fidélité. Je veux être ton temple dans chaque lieu que je traverse. Je veux que ma vie proclame que j'appartiens à un autre royaume, que je suis citoyen du ciel, même si je marche parmi les hommes, que je suis lumière, même si les ténèbres m'encerclent, que je suis sel, même si le monde a perdu sa saveur. Garde-moi, Père, de moi-même, de mes impulsions, de mes excuses, de mes déguisements, de mes distractions, des zones de mon cœur qui ne te sont pas encore soumises, et qu'à la fin de ce jour, quand le soleil se couchera et que le corps sera fatigué, je puisse m'allonger en paix, non parce que j'ai été parfait, mais parce que j'ai été soutenu, non parce que j'ai tout vaincu par mes forces, mais parce que j'ai marché avec toi, et que dans chaque victoire sur le mal, je te glorifie, et que dans chaque faiblesse surmontée, je te loue. Car la fidélité, Seigneur, n'est pas un acte grandiose et isolé. C'est un oui silencieux chaque matin. C'est une décision constante. C'est une semence plantée dans chaque geste. C'est un choix fait dans le secret. Et c'est ce que je te demande aujourd'hui, une fidélité quotidienne. Aide-moi à aimer plus que réagir, à prier plus que me plaindre, à me taire plus que juger, à bâtir plus que critiquer, à servir plus que briller, à pardonner plus que réclamer. Et si le monde se moque de mon dévouement, s'il rit de mon renoncement, s'il trouve mon zèle excessif, que cela ne m'ébranle pas, car ton approbation vaut plus que les applaudissements, ton regard vaut plus que les j'aime, ton c'est bien, bon et fidèle serviteur, vaut plus que tous les compliments. C'est pourquoi ce matin, je te dis de tout mon être, fortifie-moi pour que je t'honore, fortifie-moi pour que je te reflète, fortifie-moi pour que je te plaise, fortifie-moi pour que je persévère. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, aujourd'hui je ne viens pas à toi pour obtenir des réponses, mais pour trouver un refuge. Je ne viens pas chercher des explications, je viens te demander la paix. Pas une paix qui dépend des circonstances, mais ta paix, celle dont ta parole dit qu'elle surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4, verset 7. Celle qui n'a pas besoin de logique, ni de contrôle, ni de garantie, seulement de ta présence. Apaise mon être intérieur, Seigneur. Calme ce qui est agité en moi. Fais taire les tempêtes sans nom, les vents invisibles qui me déstabilisent. Aide-moi à respirer lentement, à faire confiance à nouveau, à me souvenir que je t'appartiens, même lorsque tout semble incertain. Le monde crie, la vie exige, et parfois, l'âme trébuche sous le poids des attentes, des pressions, des peurs. Mais toi, tu es le Dieu qui apaise les mers et les cœurs. Tu es le prince de la paix, Ésaïe chapitre 9, verset 6, et c'est vers tes bras que je cours. Seigneur, je veux vivre cette journée avec sérénité. Je veux marcher sans cette anxiété qui m'entraîne vers l'avenir. Je veux vivre le moment présent avec présence, tranquillité et confiance. Apprends-moi à me reposer, même quand je ne comprends pas le chemin. Apprends-moi à faire confiance, même quand je ne vois aucune issue. Car la véritable paix ne vient pas quand tout s'arrange. La véritable paix, c'est quand tout est encore en train de se faire, mais que l'âme repose en toi. Quand tout autour est instable, mais que l'intérieur est ancré. Quand tout pousse au désespoir, mais que le cœur murmure « Je sais en qui j'ai cru ». Deuxième épître à Timothée chapitre 1, verset 12. Seigneur,
Je ne te demande pas un jour sans problème. Je te demande un cœur capable de les traverser avec foi. Je te demande la sérénité pour ne pas céder à la panique. L'équilibre pour ne pas agir sous l'impulsion. Le calme pour entendre ta voix au-dessus du bruit du monde. Délivre-moi de l'anxiété, Père, celle qui commence par un doute et devient un tourbillon, qui vole le sommeil, accélère le cœur et contamine les pensées. Ta parole dit, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Philippiens chapitre 4, verset 6. Alors me voici. J'ouvre mon âme comme on ouvre une fenêtre à l'aube. Je t'apporte tout ce qui me trouble. Les décisions à prendre, les réponses qui n'arrivent pas, les conversations difficiles, les peurs cachées, les fardeaux que je porte sans m'en rendre compte. Prends tout, Seigneur. Prends et garde. Prends et guéris. Prends et transforme. Et à la place de l'anxiété, plante la paix. Une paix qui me permette de sourire, sans savoir ce que demain me réserve. Une paix qui me permette d'attendre sans tomber dans le désespoir. Une paix qui me permette de me reposer sans culpabilité. Une paix qui, au lieu du chaos, me fasse trouver la confiance au-dedans. Et Seigneur, avec cette paix que je désire tant, je te demande aussi, donne-moi la joie, mais pas n'importe quelle joie. Pas la joie des instants éphémères, pas celle qui dépend des compliments, des résultats, des applaudissements. Donne-moi la joie qui vient d'en haut, celle qui coule de ton esprit, qui jaillit même dans les saisons sèches, celle qui se manifeste dans le sourire fatigué de celui qui a confiance, dans l'espérance qui persiste même dans la vallée, dans la légèreté de celui qui sait qu'il est en sécurité dans les bras du Père. Donne-moi la joie du salut, celle que David a demandée lorsqu'il a dit « Rends-moi la joie de ton salut ». Psaume 51, verset 12. La joie de savoir que je suis aimé, pardonné, choisi. De savoir que j'ai une place à ta table. De savoir que rien ne peut me séparer de ton amour. Apprends-moi à sourire avec le cœur et pas seulement avec les lèvres. À voir la beauté même dans la routine. À me réjouir des petites choses. L'odeur du café, le chant des oiseaux, la chaleur du soleil, une étreinte inattendue, un bonjour sincère. Que mon âme ne s'habitue jamais à la beauté. Que je ne perde jamais le sens du merveilleux dans la vie. Seigneur, que je ne vive pas traîné, pressé, oppressé. Que je ne me perde pas en plainte. Que je ne m'abandonne pas à l'amertume. Que je ne répète pas des phrases négatives comme si je prophétisais ma propre défaite. Renouvelle le langage de mon cœur. Remplis mon vocabulaire de louanges. Mets dans mes pensées un chant nouveau. Même si la journée est difficile, que la joie soit ma résistance. Même si le ciel se couvre, que la paix soit mon abri. Même s'il manque certaines choses, que l'essentiel ne me manque jamais, ta présence. Car en ta présence, il y a d'abondantes joies. Psaume 16, verset 11. Et si tu es avec moi, alors la joie n'est pas une émotion, c'est une certitude. Elle ne dépend pas de ce que le monde me donne, mais de ce que tu es pour moi. Elle est un fruit de l'esprit, non des circonstances. Et lorsque je serai tenté de me plaindre, que la gratitude m'interrompe. Lorsque je serai tenté de m'attrister, que le souvenir de tes promesses me console. Lorsque je serai tenté de m'isoler, que la communion avec ton esprit me serre contre toi. Seigneur, je te demande une paix qui transcende, une paix qu'on ne peut expliquer, une paix que la critique ne brise pas, une paix que l'attente ne dissout pas, une paix qui repose sur moi comme un manteau, comme une brise légère, comme une réponse qui n'a pas besoin de mots, et une joie qui résiste. Une joie qui survit à la perte, une joie qui fleurit dans le désert, une joie qui défie la logique, une joie qui me ramène à l'essentiel, une joie qui me rappelle que je suis sauvé, en sécurité et soutenu par toi. Je sais, Seigneur, que la vie ne sera pas toujours facile, mais je peux la traverser avec ta paix. Je sais que les larmes viendront, mais je peux les verser avec la joie en toi. Je sais que je n'aurai pas toujours ce que je veux, mais je ne manquerai jamais de ce dont j'ai besoin, ta présence.
Alors aujourd'hui, en ce matin, je te demande, fais de moi un instrument de paix, fais de moi un reflet de joie, que là où je passe, les gens ressentent un soulagement, que là où je suis, l'atmosphère change, non parce que je suis bon, mais parce que tu vis en moi. Et si à un moment de la journée mon âme chancelle, si mon cœur s'emballe, si mon esprit s'agite, rappelle-moi cette prière. Rappelle-moi que je peux revenir à tes pieds à tout instant. Rappelle-moi que la paix est en toi, et que la joie ne m'a pas quitté. Elle s'est juste cachée un instant. Je te loue, Seigneur, parce que je sais que tu entends cette prière, et que tu agis déjà, même maintenant, même dans le silence, même lorsque tout semble inchangé. Tu es déjà à l'œuvre en moi. Alors je te remercie pour une paix qui ne dépend pas des circonstances, et pour une joie qui naît de la certitude que tu es avec moi. Et je termine cette prière par ces paroles. Même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de raisin sur les vignes, même si le champ ne produit pas de nourriture, même si les troupeaux disparaissent des bergeries et qu'il n'y a plus de bétail dans les étables, je me réjouirai néanmoins en l'Éternel. Je tressaillirai de joie dans le Dieu de mon salut. Habacuc chapitre 3, versets 17 et 18. Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai cherché dans la gratitude, la confession, la direction, la supplication, la louange, le renforcement et la paix, je ne peux pas terminer cette prière sans me souvenir de ce qui donne un sens à tout cela. Le but, la raison pour laquelle je suis en vie, la raison de chaque aurore, la mission que tu m'as confiée avant même ma naissance. Je ne suis pas le fruit du hasard. Je n'ai pas été placé dans cette époque par accident. Je n'occupe pas ce corps, cette génération, cette histoire par chance ou coïncidence. J'ai été formé par tes mains. J'ai été appelé par ton amour. J'ai été mis à part par ta grâce. Et j'ai été sauvé avec un appel. Vivre pour ta gloire. C'est ce que je veux aujourd'hui, Seigneur. Plus que survivre, je veux vivre avec un but. Plus que traverser les heures, je veux marcher dans cette journée avec une mission. Je ne veux pas être simplement un de plus, mais je veux être celle là où il n'y a plus de goût, lumière là où l'obscurité a triomphé. Tu ne m'as pas appelé à construire un empire personnel, mais à refléter ton royaume. Tu m'as appelé à proclamer le salut, non seulement par des paroles, mais par la vie. Tu m'as appelé à consoler les cœurs brisés, accueillir les chutes, soutenir les faibles, enseigner les perdus, tendre la main à ceux qui ne croient plus qu'il y a de l'espérance. C'est pourquoi aujourd'hui, devant ton autel, je réaffirme, je suis à toi. Mon corps est à toi, mon esprit est à toi, mon emploi du temps est à toi, mes dons, mes talents, mes ressources, mon temps, mes relations, tout est à toi. Je ne veux pas faire ce qui m'arrange, mais ce qui te glorifie. Je ne veux pas vivre pour ma propre renommée, mais pour élever ton nom. Je ne veux pas plaire aux hommes, mais être trouvé fidèle devant toi. Seigneur, fais de moi un instrument vivant de ta volonté. Que je ne vive pas uniquement pour moi. Que ma foi ne soit pas égoïste. Que ma prière ne soit pas centrée sur mon confort. Donne-moi un cœur missionnaire. Même sans quitter l'endroit où je suis, même sans franchir de frontières, que je sois missionnaire là où mes pieds se posent. Fais de ma maison un champ de mission. Fais de mon travail une plateforme d'évangélisation. Fais de mes conversations des semences d'espérance. Fais de mes gestes simples des canaux d'amour. Ouvre mes yeux pour voir au-delà de moi-même, au-delà de mes besoins, au-delà de mes plans. Que je voie la douleur de l'autre, que je remarque les larmes non essuyées, que je sente les âmes qui crient en silence, et que je ne passe pas mon chemin à la hâte, comme ceux qui ont ignoré l'homme blessé sur la route. Fais de moi le Samaritain qui s'arrête, qui soigne, qui s'implique, qui soulève. Aujourd'hui, Seigneur, envoie-moi, même si mon champ de mission est la caisse du supermarché, le couloir de l'école, la salle de l'entreprise, le groupe familial, la file à la banque, le bus bondé, le voisin oublié, l'enfant au regard triste, la personne âgée solitaire. Envoie-moi comme ta lettre vivante, comme une lampe allumée au milieu des ténèbres, comme une source d'eau vive pour les assoiffés, comme le sel qui empêche la corruption, qui préserve, qui guérit, qui donne du goût. Aide-moi à me rappeler, Seigneur,
que je ne suis pas ici pour moi. Aide-moi à me rappeler que chacun de mes actes reflète celui à qui j'appartiens. Aide-moi à ne pas perdre de temps avec ce qui est vain. Aide-moi à vivre les yeux tournés vers le ciel et les pieds fermement ancrés sur la terre. Aide-moi à maintenir allumée la flamme de mon appel. Ravive en moi la passion pour ton nom. Que je parle de toi non par devoir, mais par émerveillement. Que mon témoignage soit si authentique que les gens me demandent d'où vient mon espérance. Que ma vie donne soif de ton amour. Que mes choix pointent vers l'éternité. Et si aujourd'hui est le jour où quelqu'un m'observe, si c'est le jour où quelqu'un m'écoute, si c'est le jour où quelqu'un est touché par mes paroles, que cette parole soit la tienne, que cette lumière soit la tienne, que ce geste soit le tien, que tout en moi soit un reflet du ciel. Je réaffirme devant toi mon engagement envers l'Évangile, non pas un évangile dilué, superficiel, adapté aux désirs humains, mais ton évangile, pur, saint, transformateur, celui qui sauve, qui libère, qui appelle à la repentance, qui conduit à l'amour. Ne permets pas que je sois honteux de ton nom. Ne permets pas que je marchande la vérité. Ne permets pas que j'échange le feu de l'esprit contre la glace de la commodité. Je veux prêcher par ma vie, évangéliser par mon caractère, témoigner par mon comportement et, si nécessaire, employer des paroles. Seigneur, je sais que je ne pourrai pas le faire seul. Je sais que la journée sera pleine. Je sais que la chair est faible. Je sais que le monde est séduisant. Je sais que la pression est forte. Je sais que les distractions sont nombreuses. C'est pourquoi je te demande maintenant, de tout mon être, Saint-Esprit, viens, conduis-moi, habite en moi, scelle chaque pensée, dirige chaque pas, guide chaque décision, inspire chaque parole. Je ne veux pas vivre cette journée par moi-même. Je veux vivre rempli de ta puissance, rempli de ton onction, rempli de ta présence, rempli de ton feu. Souffle sur moi, Saint-Esprit, et ravive le but endormi. Réveille en moi le zèle pour les âmes, le courage de témoigner, la fermeté pour persévérer, la grâce pour aimer, la puissance pour résister, la sagesse pour discerner. Marche avec moi dans chaque lieu, parle à travers moi dans chaque échange, brille en moi dans chaque geste, corrige-moi à chaque faux pas, rénove-moi dans chaque faiblesse. Et si à un moment je perds de vue qui je suis, si à un moment je m'éloigne de la mission, si à un moment je me lasse de l'appel, touche-moi, rappelle-moi, relève-moi et souffle à nouveau. Aujourd'hui, Seigneur, je m'envoie moi-même, en ton nom, avec l'autorité du ciel, avec le sceau du sang de Jésus, avec la couverture de ta grâce, avec la conviction que je ne marche pas seul. Je suis à toi, Seigneur, à toi en pensée, à toi en parole, à toi en action, à toi en dessein, à toi en mission. Et que toute cette journée te glorifie, que les cieux se réjouissent, que l'enfer recule, que des vies soient touchées, que ton nom soit élevé, et qu'à la fin de cette journée, lorsque le soleil se couchera et que la nuit tombera, je puisse dire, comme Paul, « J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. » Deuxième épître à Timothée, chapitre 4, verset 7. Au nom de Jésus, avec l'onction de ton esprit, et pour la gloire du Père. Amen.